Salam şaglar, bu gün testlərlə işləyirik və davam edirik. Test 43, 43-cü testimizdə birinci sual belədir. Укажи предмет, который отвечает на вопрос что. Что? Яни nə? Siz də onu ə, deməli isimdir, bilirsiniz ki, кто, что? Кто kim, deməli heyvanlara, insanlara verilən bir sualdır. Что, yani burda уже cansız əşyalara deyilir, что, nə?

əşyanın adını bildirən bildirir. Albetdə ki slovo rebyonok, vesna, ya ni oboznachayushchiy predmet, ya ni burada isminnən, süstətiyndan söhbət gedir. Süstətiyna oboznachayet predmet çünki, da, isim. İsimdir. Bunu yadıınızda saxlayırsınız uşaqlar. Hər bir, yəni bu 1-ci sinifə aid testdir, amma Bu suallar, yəni 11-ci sinfdə belə, yəni, abituriyentin qavağına da çıxa bilər bu bunlar. Слово ребёнок весна. Burda уже isimdir, ya, существительное, обозначает предмет. Yaxşı, keçək üçüncü sualımıza. На какие вопросы отвечают слова, обозначающие признак предмета? Признак предмета uşaqlar. Yəni əşyanın aləməti bildirir. Əlbəttə ki, söhbət Надан дэнгидр святан прилагательное, прилагательное шахла, прилагательное да суала. засуала цавафереш, опять какой, какая, какие. На какой вопрос отвечает название птиц? Ушларан ада дедимкими, да, Джанлу Олдугона Рустелин, да, кто суала, ким суала. Какие слова могут отвечать на вопрос кто? Кто, чем я не Джанлу. Слова, называющие животное, я не хейван, лару, шахлар. Слова, называющие явление природы, слова называющие инструменты. То есть Соедини стрелочками слова из первого столбика со словами из второго столбика. Щука плавает. Щука да? балагу тур на балагу. Узюр. Синица, богу что, летает. учур, Змея ползает. Сүрүнүр илан сүрүнүр на какой вопрос отвечает слова обозначающий предмет? Обозначающий предмет мю шахларпу все симна кедр. Альбятаки и до кто что я суал перед джавак Восьмое. Дополни словами, обозначающими действиями предмета, кто как передвигается. Пахан. Бурдата уже действие предмета тирихся шахлар. Действие предмета бу фейлдан пять кедр. Я не глагол. глагол. Птица летает, goş uçur, рыба не нейнир, üzür, плавает рыба. Плавает. Червяк сохулчан да нейнир, сүрүнүр. Düzdür mü? Буолзает. Буолзает. Bax bu şəkildə. 9. Kəki slova otveçayet na vopros chto? <coughs> Hansı sözlər chto sualına cavab verir? Bilməliyik ki, bu isimdir. 1 И дальше, что делишься, я не шанс оланар. Бурдаязлов, слова, называющие животных, Лара, слова, называющие птиц, кушлары, слова, называющие неживые предметы. Chances я не бы варианты. Да. И десятый вопрос. В какой строке записаны слова, обозначающие признак предмета? Дерки хансы варианта, признак предмета. Эшьянын. Əlaməti bildirən sözlər hansıdır? Əlbəttə ki, bu sifətdirsə, прилагательный. Какой, цветной, горная, звонкий - bu variantını seçirik. Sağ olun, görüşərik uşaqlar.